kui ma Jumalalt küsisin , millest ta tahab rääkida täna , siis tõusis üles selline , ma ei tea , kas , mismoodi see teemana nimetada , aga et ära alahinda ennast . sest sa teed sellega tühiseks Jumala töö endas , elus . Otsusta hakata uskuma , et tal on suurem plaan sinu jaoks , kui seda usud sina või sinu sõbrad sulle eales oskavad öelda või mõelda sellest . ja nii palju on tõusnud juba üles seda tunnistuses , sõna lugemises , erinevates sõnumites ja see süütunne , mis meis tekib nendel hetkedel , mis tekitab meile selle alaväärsuse ja selle halva enesehinnangu endal nendel hetkedel . Tihti juhtub see siis , kui meil on , oleme elus mingises etapis , kus me kukume läbi , siis tulevad mõtted . ma pole midagi väärt . mis iganes siis üles kerkib , ma olen üksik , ma olen mõttetu , mul ei ole kedagi , ega tule midagi , ega ole kedagi , ega kõik siuksed nagu mingi lint läheb käima täiesti meie sees . ja miks Jumal ei taha , et sa nuriseksid selle üle , kes sa oled ? ka selles mõttes , et kui sa , vahest on need nagu välised elemendid meis , et me ei ole rahul millegiga , aga ka me sisemiselt on mingid asjad , mille üle me heidame ette ja alavääristame ennast . sest et Jumal on sind loonud . ja nüüd sa astud selle looja vastu ja hakkad nurisema tema ees . see on väga karm värk . loomulikult meis on puudusi ja aga Jumal tahab meid aidata nendes asjades . ja me põrkame kokku nende mõtete ja tunnetega kogu aeg . ja me emotsioonid saavad meie üle meelevalla . sest et see tunnete emotsioonide laine , mis sel hetkel tuleb sinu peale , kõik see mõttetuse tunne ja kõik , kui patune sa oled , siis see seob su selliseks nagu plögapalliks . ja sa tunned , et sa tahaksid ennast ära visata . aga meil tuleb hakata uskuma seda , mida Jumal ütleb oma sõnas meie kohta . ja Jumal ütleb meile , et me oleme loodud tema näo järgi . me oleme tema kätetöö , me oleme ema ihus loodud , kootud . me oleme püha vaimu tempel . sa oled väärt , ütleb Jumal ja ta armastab sind nii väga , et tema ainusündinud poeg on sinu eest surnud . ja kui sina naudid seda alavääristamist , siis sa teed tühiseks tema töö . ära tee seda . ma tean , et seda on lihtsam öelda kui teha . sest et ma olen olnud ise palju seal . et kui sa oledki kukkunud , komistanud seal duši all , sa pesed ennast ja mõtled , et ma tahaks saada puhtaks . füüsiliselt sa võid ennast küürida . füüsiliselt sa võib-olla lähed puhtaks , aga sisemiselt tunned kuidagi nii räpasena ennast . oma puuduste ja probleemidega . ja siis ma tuletan meelde seda sama , mis käis ka läbi , et ta peseb meid valgemaks kui lumi . üksnes tema saab meid pesta . tema saab meie südamed puhtaks pesta , kui me läheme tema ette ja tunnistame ülesse , et me oleme eksinud , me oleme teinud valesti . ja ta taastab meie seisuse . see on nagu kadunud poja lugu , väga tihedalt käib meie elust läbi tegelikult , kus me ühel hetkel lähme oma tegemistest , lähme jälle kodunt ära ja siis
avastamalt me oleme seaküna ees ja jälle tuleme isa juurde tagasi ja isa andestab meile. Alati ta jookseb meile vastu. Alati ta tõstab meid üles sellest urkast, kus me oleme roninud. Kui Jumal lõi maailma ja lõi inimesed siia maailma ja kõik selle, siis esimese Moosese 31 ütleb. Ja Jumal vaatas kõike, mis ta oli teinud ja vaata, see oli väga hea. Siis sai õhtu ja sai hommik 6. päev. Jumal on teinud midagi väga ilusut, mis tänaseks võibolla ei tundu nagu nii ilus, mõtled, et nii palju kurjust on ümber ringi ja nii edasi. Jah, aga tead, sul on võimalus elada vaimus. Sa ei pea elama täisulatuses lihas, ma ei tea, kas see on raske mõista võibolla, aga kui vaenlane tuleb sind süüdistama, siis sul peab olema valmis see otsus, et ma ei lase tal süüdistada ennast. Sest ma kuulun Jumalale. Ja selleks on muidugi eeldus, et sul on suhe Jumalaga, et sa oled oma elu, oma suhte temaga korda teinud, et sa oled oma südamesse vastu võtnud ja sa igatsed temaga koos elada. Kui sinu sees on see otsus tehtud, et ma tahan elada koos Jeesusega, ma tahan teda rohkem tundma õppida, siis hoia sellest kinni ja liigu selles, sest Jumal näeb su südamesse. Aga kui sul ei ole tõsi taga, siis mõtle väga sügavalt järgi, sest et siis sa oled ise, oledki oma pead. Ja isenese jõust mina tean, et mina ei suuda. Võibolla sa oled super inimene, aga mina ei suuda. Ma vajan, et looja isiklikult tuleks ja aitaks mul muutuda selliseks, nagu tema on mõelnud ja algselt ette kavandanud. Sest nii palju on saanud vaenlane valetada minu ellu, panna mind ütlema asju enda kohta, mis ei ole tõsi. Ja ma olen tühistanud sellega palju tööd, mida Jumal on tahtnud minu elus teha. Kas pole mitte kahju, kui ma panen ise Jumalal tee kinni? Ühel hetkel ma palun, Jumal aita mind. Teisel hetkel prõmmin ukse tal ninalt kinni, ütlen, et sa oled kehvasti teinud mind. Iseeneses mul ei ole mitte mingit õigsust, õiget olemist Jumala ees. Iseeneses ma ei suuda seda. Ma suudan läbi selle Jeesuse Kristuse, kes on teinud kõik selleks, et ma võiksin olla Jumala ees õige. Mul on õigsus ehk õige olemine üksnes Jeesuses. Ärme seda unusta. Jeesus on kuningas üle ilma maa. Mida on sul temale ette heita? Kehv film? Küll täna on liiga päikseline, liiga kuum on. Nädala pärast on liiga külm. Siis on liiga vihmane. Ja siis tuleb see talv. Jälle peab kütma. Jumal, kas ei võiks soojemat kliimat meil anda? Tuleb soe, jälle halb. Ja niimoodi me käime kogu aeg. Kogu aeg on midagi halvasti. Ja ma ei tea, kas sa oled oma elus kokku puutunud. Ma usun, et kindlasti oled, kui sa oled siin elanud rohkem kui mõned aastat, siis sa saad sest aru, et inimesed nurisevad. Ja kui su töökohal või kuskil on seda nurinat kuulda, et küll üks asi on halb ja teine asi ja kui sa kohtad mõnda inimest, sa mõtled, et kas tal midagi ka nagu midagi ka hästi on või nagu kõik on nagu halvasti või et kogu aeg on midagi halvasti. Miks me laseme nurinal enda sisse tulla? Tavaliselt see tuleb läbi mingi pettumuse, mingi solvumise, mingite läbi kukkumiste ja oma jõuetuse ja sa lihtsalt mõtled,
Jumal ei aita mind, miski ei aita mind, ma ei suuda, ma ei saa. Ja siis hakkad nurisema, jonnid ja nurised. Aga kellele sest kasu on? See ei aita sind, see ei aita su ümber olevad inimesi, see tõukab eemale sinu ümber olevad inimesi. Halloo, kas sa mõistad seda? Ma olen ise sattunud sellisesse olukorda oma suhtes. Ma ei hakka siin oma suhet lahkama, aga lihtsalt oli selline moment, kus ma pettusin mingis olukorras, mis oli meie suhtes abikaasaga. Ja ma hakkasin tähele panema, et ma hakkasin väga palju torkama mingites asjades. See ei ole hea ja see ei ole hea ja nägin nagu halba kogu aeg, halba ja kogu aeg. Ja nagu ma nägin, et ma olen ise nagu vastikuks muutunud ja ma tunnen, et ma ei ole tore kaaslane. Tegelikult ma ei ole hea kaaslane oma abikaasale. Seepärast, et ma nagu kogu aeg näen mingid negatiivset asja, ma torkan teda, ma mingi viskan ette mingid asju, olen armukade, mis iganes. Ja see, ma olin Jumala ees ükskord ja Jumal ütleb, et anna andeks. Palu andeks, et sa oled olnud pettunud või solvunud tema suhtes. Ja ma tundsin, et sel hetkel ma pean selle isegi välja ütlema, kuigi tema võibolla ei teadnud sellest midagi. Sest et suhetes meil on niimoodi vahest, et me miski teeb meile haiget, aga me ei räägi sellest sel hetkel ja siis me hakkame kuidagi nõmedalt käituma. Ja siis me ikka veel ei räägi sellest ja me käitumegi lõmedalt ja ajame selle suhte nagu väga tuliseks. Ja siis lõpuks me plahvatame, ütleme, aga sellepärast, et sa tegid mulle 10 aastat tagasi niimoodi. Või ütlesid mulle niimoodi. Kõvad, kanged tükid ikka, eks ju, 10 aastat kas või. Isegi mõni väga tugevalt võibolla 40 aastat. Kes on tugevam võibolla veel rohkem. Aga Jumal tahab, et sa klaariksid ära selle, et sa võiksid tunda rõõmu. Ja ma tegin selle otsuse, et ma rääksin ära ja palusin andeks ja ma otsustasin enda sees, et ma hakkan nägema positiivset oma naises. Ja hakkan seda talle ütlema. Ja see muutis kogu pilti tegelikult nii palju. Ja seda me saame sama mudelit, saame kasutada erinevates suhetes, oma sõprussuhetes, oma kogudusekaaslastega suheldes. Vahest kohvi, eelmises kohvilauas ütles ta mulle niimoodi, kuidas ta võis teha sellist nalja, kuidas, mis iganes olukorrad. Ja me kanname seda pühapäevast, pühapäevana, pühapäeval vaatame otsa. Ma mäletan seda nalja. See polnud naljakas. Ja me kanname seda kaasas millegi pärast enda sees. Aga miks sa teed seda? Sa hävitad sellega ise ennast, sest et teine isegi ei tea, et ta tegi halba nalja valel ajal vales kohas ja see mõjutas sind. Võibolla teistel ümberingis oli naljakas, sest nemad said sellest nalja tuumast aru, aga sulle lihtsalt jõudnud kohale, sest et sa olid ise näiteks nõrgas kohas oma elus. Et sul oli midagi katki, see oli nõrk koht sinu jaoks ja see sõber või lähedane sinu koguduse kaasane puudutas seda nõrka kohta huumoriga. Ja mis pööras sinul selle vihaks, sinu sees või pettumuseks. Lase lahti. Anna andeks. Ja kui me ka ise ennast õpime hindama Jumala ees, siis me peame õppima ka oma kaaskristlasi, oma õdesid, vendasid hindama Jumala ees. Nähes enda puudusi, siiski armastades neid ja uskudes seda, et Jumal teeb ta sees oma tööd. Jah, me oleme üksteise jaoks olemas, et me saame ka tuua esile mingid asju, mis me elus on võibolla valesti, aga kui sa oled see, kes kogu aeg toob asju ja kogu aeg kõik on halvasti ja sina oledki see, kes ütleb kõike halvasti, siis järelikult sa pead vaatama korraks peeglisse, sest et järelikult kas kibedus on saanud sinust võitu või Jumal ei ole sind kutsuma nägema halbu asju teistes inimestes kogu aeg. See ei ole sinu armuand. Saa osa armastuse annist. Ja Jumal tahab meile andestada. Tahab meid üles tõsta.
Ja ta tahab, et me saaksime kätte selle, milleks ta on meid ette valmistanud. Ka läbi nende läbi kukkumiste me saame, ta pöörab kõik heaks. Me laulame vahest ta laulust, Jumal pöörab kõik heaks. Ta pöörab meid kurbuse rõõmuks, meie leinamise tantsuks. Aga kas me lubame seda teha tal? Me vahest hoiame nii tugevasti kinni sellest haiget saamisest, sellest pettumusest, vahest leinast, vahest mis iganes olukorrast. Ja me ei taha edasi liikuda. Ma olen lasnud oma elus nii-öelda saatanal valetada ka nendel hetkedel, kus Jumal tahab mind vabastada, tahab mind välja tuua mingist olukorrast. Ja Jumal ütleb, ma olen sind vabastanud. Ta ütleb seda erinevate inimeste kaudu, ta ütleb seda oma sõna kaudu, aga mina ei usu seda, sest tuleb kiusatus, suur kuri kiusatus ja tuleb mind kimbutama. Ja ta tuleb täpselt sel hetkel, kui ma pole piisavalt tugev ja ma jään sinna alla ja ta lümastab mind. Ja siis ma tunnen, et aga ma pole ikka veel piisav. Ma pole ikka veel vaba. Ja ta tuleb, ütleb sulle, sa ei ole vaba. Jumal ütleb, sa oled vaba. Sest mina olen sind vabaks teinud. Kui ma jään uskuma seda vaenlast ja tema valet, siis ta saab meelevalla minu elus. Automaatselt. Ja siis see hakkab kasvama minu elus, see negatiivne asi. Ja siis ma võingi sattuda sellesse, see ringi. Aga mul tuleb kohe meelt parandada, minna Jumale ette öelda, Jeesus Kristuses ma olen lunastatud, ma olen vabastatud. Pese sina mind puhtamaks valgeks kui lumi. Et sa võiksid selle kiirelt maha panna, selle eksimuse. Ära lohista sa endaga kaasas. Ära lase sellel valetada oma ellu ega tõmmata ennast maha, sest et see takistab sind. Ja paneb sind ütlema oma elukohta asju, mis takistavad Jumala tööd. Sest me oma suusõnadega paneme kinni selle, mida Jumal tahab teha. Ja liigne alandlikkus võib-olla ka, et oh, mis mina? Mis mina? Jumal andis sõnumi mulle. Aga mis mina? Mis ma nüüd, mis ma sinna lähen nüüd siis? Kes ma olen siukene? Teen tühiseks selle. Aga Jumal ütleb, ma tahan sind kasutada. Sina oled praegu see, kes võiksid selle sõnumi edasi anda. Ma tahan sind kasutada. Mine. Ja sa võitled, ei, kes olen mina? Ma olen ju patune, ma olen tühine. Ära tee seda. Ära tee ennast tühiseks. Mina olen seda palju teinud. Ja muudan sellega selle töö Jumalale tunduvalt raskemaks oma elus. Et ta ei saa mind valmistada nii efektiivselt võibolla. Ta suudab seda nii kui nii, ta teeb seda. Aga see võiks olla palju efektiivsem, kui ma teen taga rohkem koostööd ja usun seda, mida ütleb tema sõna ja mida ütleb tema oma vaimu kaudu ka. Aga sul on vaja, kuidas öelda, kui me oleme Jumala püha vaimu tempel, siis meil on vaja seda templit hakata ehitama ka, et Jumala vaim saaks meie sees korralikult ehitada. Kui te olete käinud kuskil reisil, te näete seal tohutud iigel sambad on, keegi ütleb, siin oli kunagi tempel, seal on paar sammast püsti. Ja sa vahest võtled, et see minu püha vaimu tempel. Paari sambaga. Jumal ütleb, ehita valmis. Ehitame koos. Et sest saaks üks tõeline pühamu. Jumal tahab ehitada seal templi valmis sinu sees. Ja see võib olla nii, nagu Jeesus ütles, et see tempel istakse maha ja ehitatakse üles 3 päevaga. Sa saab ehitada siin, kui sa lased seda. Ja vahest me istume oma seal templi varemetes ja seal kuidagi vaevu olemasolev altar. Me läheme sinna, me palvetame seal, me teenime oma Jumalat selles varemetes.
ja nugrutseme. Aga Jumal tahab, et meil võiks olla tõeline osa temaga. Ma loeksin teile 1. Korintlaste 6, 12. Kristlase ihust kui püha vaimu templist. Öeldakse, mul on kõike lubatud, mul on kõik lubatud, siiski kõigest ei ole kasu. Mul on kõik lubatud, siiski miski järgu saagu meelevalda minu üle. Toit on kõhu jaoks ja kõht toidu jaoks, siiski Jumal teeb lõpu nii sellele kui tollele. Aga ihu ei ole hooruse jaoks, vaid issanda jaoks ja issand ihu jaoks. Ent Jumal on issanda üles äratanud ja äratab meidki üles oma väe läbi. Kas te ei tea, et teie ihud on Kristuse ihu liikmed? Kas ma võiksin siis võtta Kristuse liikmed ning teha need hoora liikmeteks? Ei mingil juhul. Kas te ei tea, et see, kes hoiab hoora poole, on temaga üks ihu? Sest nagu Jumal ütleb, need kaks saavad üheks. Aga kes hoiab issanda poole, see on temaga üks vaim. Põgenege kõlvatuse eest, mis tahes patt, mida inimene iganes teeks, on väljaspool tema ihu. Kuid kes hoorab, see patustab iseenese vastu. Või kas te ei tea, et teie ihud on teis elava pühavaimu tempel, kelle te olete saanud Jumalalt ning teie ei ole iseenese päralt? Sest te olete kallilt ostetud. Austage siis Jumalat oma ihus. Kas te austate Jumalat oma ihus? Ma põrkan tihti kokku oma elus vähemalt nende hetkedega, mõtlen, et metsa, kas see olukord nüüd sai Jumalale au tuua? Ma tahaksin, et see tooks au Jumalale. Aga ma näen, et mul on raskusi sellega, iseenese jõust. Aga Jumal on vaimu läbi, Jeesuse ristitöö läbi, meil on meelevald otsustada, teha teisiti. Ja sa pead selle otsuse tegema juba täna, sest et kui sa oled selles olukorras, siis sa ei suuda seda otsustada. Aga kui sa selle otsuse võtad vastu, et ma tahan tuua kiitust Jumalale oma eluga ja ma ei kavatse nuriseda nendes olukordades, kus isegi on põhjust nuriseda. Ma otsustan mitte nuriseda. Ja vaenlane suudab meid viia ka sellesse punkti, kus me mõtleme, et kas see ring ei saagi otsa. Kas ma peangi kogu aeg nagu püsti pikali, et kas see nagu kunagi ei lõppegi. Ja tekib igasugused huvitajad mõtted, et kas Jumal ei aitagi mind. Ja kaob lootus, kaob püsivus, kaob, tekib alla andmine. Ja tekib ka masendus. Aga Jumal ei taha sulle pakkuda seda masendust, või ta tahab pakkuda sulle rõõmu. Jah, selle keskel, selle teekonnal on komistumisi ja kukkumisi. Aga teate, kui palju hommikud ma olen üles ärganud ja vaadanud, ma olen veel siin. Jumal ei ole mind ööselt tapnud. Sest ma olen nii patune. Õhtul, kui ma magama lähen, ma palun andeks, sest et ma tunnen, et ma olen nii halvasti jälle käitunud. Ja hommikul teen silmad lahti, mõtlen, see on arm. Et ma olen ikka veel siin. Ja see arm on nii suur. Ja ta pakub seda meile kõigile. Ja kui see arm on nii suur ja Jumal ei anna minu suhtes, nii kaua, kui ma ei anna alla enda suhtes. Jumal ei annagi alla meie suhtes,
Nii kaua, kui me siin maa peal oleme, meil on võimalik. Aga kui me anname anda alla enda suhtes ja hakkame sellega takistama Jumala tööd, siis see on halb. See on halb, see viib meid hävinguni. Ärge tehke seda. Hoidke kinni Jumalast ükskõik, mis jõuga, nii palju kui teil on, kas või hammastega, ükskõik millega, iga küünega. Hoidke kinni Jumalast. Sest et see ei lähe paremaks olukord. Ja me vajame Jumalat. See maailm ei lähe leebemaks, see läheb kurjemaks. Kas see on sul üllatus? Jumala sõna räägib sellest. Ja me vajame veel rohkem Jumalat. Iga päev. Ja need hetked, et me vajame seda aega, et kuulata Jumalat, nagu siin tuli ka üles, et minna Jumala ette olla vait. Kui siia ette tulevad inimesed ja tunnistavad sellest, et Jumal kõnetas mind, siis sa mõtled, et appikene, nii toredad ja tublik kristlased, mina olen nii halb, mina ei kuule Jumala häält, mina ei oska kuulata Jumala häält. Ja las nemad teevad. Aga Jumal tahab, et kas sina õpiksid kuulama tema häält, tema kõnetusi. Jumal räägib meie iga ühega, kas nüüd samal viisil, ei, see võib olla teisel viisil. Kas sa pead minema metsa jalutama? Jah, sellest on sul abi, aga see ei pruugi olla metsas. See võib olla sul autos, see võib olla su WC's, see võib olla ükskõik kus Jumal sind kõnetab. Võib olla lihtsalt pargi peal, pingi peal istudes, koeraga jalutades. Need viise on nii palju erinevaid ja ära piira Jumalat sellega, kuidas tema saab sind kõnetada. Ära pane tale ette, et sina pead minuga rääkima samamoodi, nagu sa räägid Maariusega. Või Veikoga. Jumal tahab rääkida ja sinuga sinul viisil. Ja saada kohtuda sinuga just seal, sinu palvekambris. Ja sellel vaiksel hetkel. Et sa hakkaksid kuulma tema häält sellisel viisil, et kui sul on kitsikus käes, siis Jumal tuleb ja sa kuuled tema sõnu, mis ütlevad selle vaelase hääle kõrval, mis sa oled kuulnud nii palju aastaid juba, mis on sulle selge ja sa tead tegelikult tema neid CD-plaate ja kõike albumeid peast, mida ta sulle mängib. Et sa võiksid sinna juurde kuulata Jumala kõnetusi, Jumala sõna ja see, mida ta oma sõnas ütleb ja uskuda sellesse. Sest et see on see, mis teeb sind elavaks, see, mis paneb sind liikuma, mis viib selleni, et Jumala vaim saab sind kasutada ja teha vabaks. Ja kui sa tahad milleski nagu kiidelda, siis ära kiitle ise enesest, vaid nagu Paulus ütles, et kiitleb oma nõrkusest. Aga kiitle Jumala vägevusest, mitte isegi oma nõrkusest. Minu mõelest, siin on kindlasti mingi muu tähendus selle taga, aga kiitle Jumala vägevusest. Inimesel on kalduvus, et ta tahab olla ise vägev. Ta tahab olla ise tugev. Ja ta tahab palju jõuda. Mul on üks näide oma elust, kus ma teen seda tihti ja paljud kannatavad selle all tegelikult. Et ma tahan mitu kärbest ühe hoobiga oli ja see on nagu see muinasjut, 7 ühe hoobiga. Mul hästi ei meelde see muinasjut ja ma tahtsin seda oma elus rakendada. Iga päev tahan seda teha. Mõtlen, lähen sinna, siis ma võtan samal ajal, võtan sealt selle ja siis ma teen veel selle ära, siis selle ära, selle ära. Ja siis mul on tuli 7 kokku. Vahest me ei suuda isegi 3 ühe hoobiga lüüa. Ma läksin maale garaasi, mõtlesin, et võtan selle auto, see tuleb selle autoga, siis ma võtan selle auto, ma teen need autod kõik ühe õhtuga ära. Ja reaalsus on see, et sa teed teist autot ja kell on 1:30 öösel ja sa mõtled, et ei jõua selle kolmandani. Ja sa mõtled, et keda ma petan? Selle asemel, et teha vähem, säästa oma tervist, et see ei võta mingi töötunde ja hävita ennast sellega, võiks ju võtta vähem ja teha õigel ajal, säästlikult, jõuda ka koju oma pere juurde. Ja siis avastad, et jälle
sa oled garaažis ja kell on 2:30 öösel. Siis mõtled, mis nüüd valesti läks? See kord oli üks auto ju. Aga enne seda läks paljud asjad teistmoodi, kui pidid minema. Ja sa teed seda uuesti ja uuesti ja sa nagu mõtled, et mul on ajaga mingisugune konflikt täiesti. Ma liigun teises ajas. Kuidas teil ajaga on? Minus see kaob kõik käest ära. Nii palju kui seda on, see kõik kulub. Ja jube kiiresti. Aga Jumal tahab, et me seda aega õigesti kasutaksime ja ka hindaksime ja oleksime tänulikud selle aja eest, mida tema on meile annud. Nii et parandame meelt sellest, sest et me ei teeks tühiseks Jumala tööd endas, et me ei raiskaks seda aega, mida Jumala on meile annud, ka meeleparanduseks, ka temaga koos olemiseks, tema hääle kuulamiseks. Me saame seda ühiselt teha. Ja kui sa oled oma võitlustes ka üksinda ja sa tunned, et sa tundsid ennast ära mingites hetkedes, kus sa käid nendes ringides ja sa tunned, et sa ei suuda üksinda, siis sinu kaas kristlased saavad olla sulle toeks. Saavad sulle olla abiks. Mine räägi pastoriga, mine räägi diakonitega, kes saavad sind palves toetada, sest muidu sa oled selles üksinda selles pimedas toas, seal ei ole aknad, seal ei ole uksi, seal oled sina ja sinu eksimused. Aga Jumal tahab sellele teha ukse lahti, et sa räägid välja, siis saab valgus tulla sellest olukorda. Ja kui sa lased selle valguse ja lased Jumala sinna olukorda sisse, siis see pöördub, see hakkab muutuma. Jumal saab sekkuda sinu olukordadesse. Ära tee tühiseks Jumala tööd, vaid too austus talle ja too tänu talle selle eest, kelleks ta sind on loonud ja milleks ta sind tahab teha ja astu temaga koos need samme. Ole julge. Kui sul ei ole julgust, siis astu välja, siis see julgus kasvab. Isegi kui sa jalad värisevad, siis astu välja. Ja Jumal kasvatab ja lõpuks sa võid seista julgelt ja minna koos temaga. Olge väga õnnistatud. Amen.